Грешени оставление ода душа наших. Да се помолиме на Господа. Господи, помилуй. Господи, koji se si napravili su svoj zbog i si naredili na zemljata da radnje mnogo različnih plodovi za naslada i hrana naša, koji krite momčinje i da mi vrhova bili u Vavilon. Hrane Isus je mina si i podržao posrati od one što bili u slast hraneti. Sam ti se blag caru blagoslovi i ovije seminja, što različite plodovi osvetiti i šućjela to niza što tvoja slava. I vo čest na sveti od velikovačenih Pantelejmon, na svetih Klimen Toplicki, i vo čest na sveti desetmočistajnici, i vo čest na sveti slava na presvetu da vladičica naša Bogovodici i Segodneva Marija i za spomen onije što počinave blagočestiva vera, ova se prinese od tvojite rabi, zato dobar Bože, na onije što ovu ukrasile i izvršuvat spomen, podari im se što prosa za spasenje i za naslada na tvojite večni blaga. Po molitvi da nam prečista da vladičice naša Bogorodica i Segodneva Marija, po molitvi da nas sveti od velikovačenih Pantelejmon, po molitvi da nas sveti od Klimen Toplicki od čudotvorec i po molitvi da nas svetite sedmočistajnici čiji spomenu praznuvame i na svi tvoji sveti, zašto ti si koji blagoslovoš i osvetuvaš se, Bože naši, tebi slava ti bude slome. Sobe smo četni od Otec jedinorodni od tvoj sin i presveti od i blagi životvoren tvoj dom, sega i sekoga živo večni vekovi. Amin. Gospodi, pomiluj. Hriste Bože naš, blagoslovi ovoj neprino pečenica da su tvoj od svetog, sega i sekoga živo večni vekovi. Amin. Amin. Da se pomolime na Gospoda. Gospodi, pomiluj. Gospode Isuse Hriste, Sine Božji, blagoslovi Bogovine, vino i pčenica so presvetio Tvoj duh, sega i sekoga živo večni vekovi. Amin. Slava i čest na sveti Pantelejmon, sveti Klimen Toplicki, sveti desetmočistajnici, Gospodi ti je prinesu vam ova beskrvna žrtva, vo tvoj otman nebesen žrtvenik. U ime Tona Otca, amin, i Sina, i Svetog Duha, amin. A za zdravje i spasenje na Simeonsko semejstvoto Ilija, Stavrula, Simon, Kristina, Rafael, Vasilij, Ana, Đorđe, Kristo, Evangelija, Pana, Joti, Katerina, Ilija, Ekaterina, so semejstvoto Zoran, Darko, Luka, Makari, Magdalena, Kasijana, Kristina, Valentina, Elena, Tim, Koaš, Noa, Nataša, Marija i Ljuba. Sjajni mučenici, predove stanavče spolaže i vječaše sja, molite sjako Gospodu, pomilovati sja duša naših. Slava tebe, Hriste Bože, apostolo, mučenikov radovanje, i že propovje Trojica jedinosušnaja. Isajeli glujnjeva i djevočenje, i rodi sina Emanuila, pokaže i čeloveka, Gospodinja Jegože veličajuše njego, ublažaje premudrost. Oče, blagoslovi. Svi blagosloven Hristos, Bog naš, sejlanin i prisni o veki vekov. Amin. Slava ti, Hriste, nadež naša, slava ti. Slava Otca i Sina i Svetog Duha, i svega i sekoga života se vekovijani. Gospodи, pomiluj, Gospodi, pomiluj, Gospodi, pomiluj. Od Tvoje svete blagosti
Христос истински от Бог и наш и Спасител, по молитвите на Неговата Майка, Пречистата Богородица, по молитвите на светите апостоли, по молитвите на светите равноапостоли, словенски просители Кирил и Методий, и нейните свети ученици, Климент и Наумо, близките чудотворци, Сава Горазди Ангелари, по молитвите на светиот великоваченик Пантелей, моли по молитвите на светите праведни богоци Иоаким и Јана, и по молитвите на сите свети, да не помилува и да не спаси, како довари човеко љубе. Амин. По молитвите на светите отци наши, Господи Исусе Христе Боже наш, смилуј се нас.